Yn y dechreuad yr oedd y Gair. Yr oedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod drwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd yn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu. Daeth dyn wedi'i anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth ef yn dyst i dystiolaethu am y goleuni er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth yn dyst i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sydd yn goleuo pawb, eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod drwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer a'i derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rhai sydd yn credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi eu geni nid o waed, ac nid o ewyllys gŵr, nag o ewyllys cnawd, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. A gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y Tad.